Цхьаькха къамаьлага йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, дукха даха лоралелаш, оаш деш дола зӀамига къинош дий, ер-м доккха хӀама дацар яхаш, Ӏад ма долалуш цхьацца. Ӏа деш дола къа зӀамига дий, доккха дий ма хьежалахь, хьо хьанна Ӏаьза хулаш воалл хьежалахь. Хьал, бусалба сага гӀийбатах дош алар хьарам хӀама да. Вайна цхьа кӀезига хетача метте ма эттадий из. Бусалба саго, цхьан бусалба саго даь хӀама шоллагӀчунга дӀаалар хьарам да. Цхьаннена халахетар хургдолаш моттиг мел латташ йола заман чу. Хьарам, дика хӀама мара ала йиш йолаш вац. Во хӀама хӀаьта-вета къайладахьа дезаш ва хьо, амма бакъда хьарам хӀама, во хӀама деце а, зӀамига цунна Ӏаткъаргдолаш дола хӀама къайладахьа дезаш ва хьо, цунна дика хетаргдола дика хӀама мара наха юкъе доаржаде йиш йолаш вац хьо. Из доккха да. Дала хьарам даьд, Дала карт хай цох. Из деш сага АллахӀо кхаъ Ӏоязду. Цу Пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم: «إياكم ومحقرات الذنوب», боккъал лоралелаш, аз васкет ду шуга, боккъал лоралелаш, уж зӀамагӀа долаш дола къинош дай ма хеталаш чӀоагӀа. ДӀа доккхача къинойх-м хӀара саг лоралу, саг варах а, къаракъ маларах а, зина дарах а, оапаш бувцарах а, къаьрдув баарах а, дӀа ламаз ха ярах а, цу мо хӀамах-м хӀара саг лоралуш, уж юха латт, но амма бакъда, укх зӀамагӀчарех лоралелаш, йоах Пайхамаро, чӀоагӀа. Ераш тайса ма диталаш, ераш зӀамига ма хеталаш. ХӀана? Мел зӀамига мара ца хиларах, Ӏа тоба даь цхьа къа хьох доаллаш дале, доккха къа дечарна юкъе отташ ва хьо АллахӀа. Дала лорадолда. ТӀаккха йоах Пайхамаро: «فإن مثل محقرات الذنوب كقوم نزلوا بطن واد فجاء ذا بعود وجاء ذا بعود حتى أنضجوا خبزتهم». Хьанна тара да хой шоана, йоах, зӀамига къинош? Даха-даха ара Ӏохайшад. Цхьанне цхьа саьрг бахь, шоллагӀчо цхьаькха бахь, кхоалагӀчо цхьаькха бахь, виълагӀчо цхьаькха бахь, эзари, ши эзари, кхо эзари, йоах, кхо цӀогӀа хьахул шоана цох. Хьа иштта хьаӀовжаду шоана уж, хьаӀовжаду шоана уж. ТӀаккха что доккхий къинош хул шоана царех тӀаккха. Саьрг зӀамига бале, цӀогӀа боккха ба шоана. Саьрг зӀамига бале, цӀогӀа боккха ба шоана. Царех лоралелаш, царех лоралелаш. «وإن محقرات الذنوب متى يؤاخذ بها صاحبها تهلكه». Амма бакъда, уж зӀамига къинош да, йоах. Деш, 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 АллахӀа хьо лаьцаре цу къиношка гӀолла, тӀаккха цо цар хӀалакдергва хьо. Царга хьо хӀалакмайталахь. «مثلي ومثل الساعة كهاتين», дукха йиса яц шоана къематди да. Хьал 1400 шу хьалха Пайхамаро хьаяхар да, къематди да дукха йиса яц шоана. ХӀана эггара тӀехьа пайхамарашта юкъе пайхамар ва, къемат чу доагӀаш хана вайтаргволаш яхад шоана цу хьалха бахача. Къемат чу гарга кхаьчача, вайтаргвола пайхамар яхад вай пайхамара, хьажал. 1400 шу хьалха. Иштта доагӀа со къемат ди, ши пӀелг хьайкхаб пайхамаро, ши пӀелг мишта хьайкхаб цо? Вай санна хиннадац пайхамара пӀелгаш, е пӀелг бӀаьхах хиннаб пайхамара, иштта, хьа иштта хиннаб цун ши пӀелг. Е пӀелг ер со ва, уллув латташ къемат ди. Вай пӀелгаш массане а юкъера пӀелг бӀаьхах ба, а Даьла Элча Дала иштта Ӏооттадаьд пӀелгаш. Тасбихь пӀелг эггара бӀаьхагӀа, цун уллув зӀамига лоацагӀа шоллагӀа пӀелг, тӀаккха кхоалагӀа, тӀаккха биълагӀа хиннаб цун. Сона тӀехьа уллув этта доагӀаш къемат ди да шоана, ховш хилалаш, йоах пайхамара, ховш хилалаш.